الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме йижарий, вежарий. ТӀаккха АллахӀа вайн баийтина болу беркате бутт, мархий бутт дӀабелий вайн. ТӀаккха АллахӀа шен дуьхьа дойла вай йина Ӏамалш, вай кхаьбна марханаш Дала къобалдойла. ТӀаккха хӀинца вай Австрехь долу хьал цхьа жимма толуш ду вайна, тӀаккха тӀедеана долу и ун, везан Дела, вокхунна Дала шен боккхачу къинхетамца дӀа а оьцийла, вай паргӀат дохийла, тӀаккха вай къоманна, вай Австрехь болчарна массаьрга а дехар дара, тӀаккха хӀинца санна дӀадаханчу беттанашкахь санна, мархий бутт чекхбалар санна, низамехь хила аьлла. ТӀаккха хӀинца мархий бутт чекхбаларца вайнехан кхеташонан офис дӀайиллина ю шуна, тӀаккха вайга долчу ара вовшашна гӀо а деш, вовшашна тергал а еш, дахар хир ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха дӀадаханчу шерашкахь санна вай аьтто ца бели вай вовшах а кхетта, хаза берий, зударий хаза самукъа а доккхуш, толуьйтуш, вовшахкхетар. Амма тӀебогӀуш гӀурбе бутт бу, ши бутт баьлча. Ткъа Дала мукъалахь оцу хене Дала вай аьрда далахь, тӀаккха вовшах а кхетта хаза Ӏийр ду вай, Дала везан Дела вокхунна дели, ирсе дахар лойла вайна везан Дела вокхунна дели. Бисмиллах. Салам-маршалла ду сан лераме махкахошка. Мархий бутт дӀабели-кх вайна. Оцу АллахӀа къобалдойла вай марханаш. Юха тӀейогӀучу ханна лаца, кхаба, могушалла а лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала вовшийн дашар, дезар а лойла вайна, цхьабарт бойла вай, цхьабарт болуш дахар а лойла вайна, иман, беркат долуш. Ӏехийта Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме бусалба нах, рогӀера мархий бутт, беркат дохуш беана мархий бутт дӀабела. Веза воккхун Дала вай кхаьбна марханаш, вай хьекъал, вай йина Ӏамалш веза воккхун Дала къобалйойла вай уьш. Веза воккхун Дала тӀебогӀучу хенахь марха лаца, кхаба, даста цу веза воккхун Дала вайна могушалла, маршо, паргӀато лойла вайна. Веза воккхун Дала тӀаьхьа беркате йойла вайна. Веза воккхун Дала кхидӀа йолчу заманахь хӀара Дала хӀара тӀера хӀара мархий бутт йина Ӏамалш бахьана долуш, хӀара беркат бахьана долуш, хӀара тӀера хӀара ун дӀа а эцна, унах дӀацӀанлойла вай массо а. Дала тӀаьхьа беркате йойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум, лераме махкахой. АллахӀа кхин цхьа мархий бутт кхаба пурба делла-кх вайна. ТӀаккха Дала къобалдойла вай марханаш, Дала хьегна къа меле яздойла вайна. Дикачу доӀанашна АллахӀа жоп лойла, вай хьегна долу къа шен дуьхьа дойла цо. Дала тӀейогӀу заманахь и марханаш лаца а, даста а могушалла, хан, пурба лойла вайна уьш кхаба.